Da. Ah, apo tu? Tinggi se nada he mah. Kan tarangai talingo nah. Bangih se. Indak, yo apo nan kau katoan, katoan lah. Balilah buruang agak sikua baa nyo Da. Paramai-ramian rumah ko ha, langang se awak baduo di rumah eh. Lai banyak buruang nan main muko rumah. Ha, ado buruang sanceluik, buruang gareja, ha, buruang katitiran, buruang balan, ha, buruang antu main di muko rumah. Ha, tu ngga dibali-bali lo buruang lai. Canceluik ko buruang a namonyo ko? Kalau canceluik ko, nyo potok o panjang, nan basarang randah, dakek samak-samak. Ah, tu talua kaciak, badan kaciak lo nah. Ah, kuniang dado. Ah, tu buruang canceluik namo tu. Oh, itu. Di, malah, kok yo lo. Ah, pi cubolah ko. Oh, Uda caliak tampek Pak Ji ko lah deh, kalau ado jo buruang Pak Ji tu sinan ko. Oh, Uda tanyo ko. Ah, di, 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 di. Ha, yo, Uda pai lo deh. Ah, jadi di, lelok yo Da. Yo, yo. Kok tajatuah, tatungkuik sajo, tagak sajo surang. Ah, jadi, ko, BBM ko. Ah, malagu lah, malagu. Ah, iyo mantap. Ah, bia lagu sakiknyo tu di siko, cik. Ah, mantap, mantap bana. Assalamualaikum, Pak Ji. Assalamualaikum, Pak Ji. Waalaikumsalam. Apo, Suik? Apo, Suik? Oh, Pak Ji, ah. Urang rumah bakandak buruang lo, ah. Bakandak buruang? Iyo. Dak ado di rumah buruang tu. Alah, iyo ado, tapi buruang nan siang lah nyo nan taragak nyo, Pak Ji. Ha, mangko awak caliak untuak Pak Ji, untuak Pak Ji ado buruang nampak tu, Pak. Ah, kok siko buruang yo duo ikua sajo nyo, Suik. Ha. Ha. Bialah banyak urang bali ko, eh. Iyo. Banyak urang bali buruang-buruang ambo. Ambo jua. Eh, kok cocok harago dijua, kok indak. Iyo, iyo. Ah, tu. Ah, tu itu, kalau nan santiang manyanyi tu, nan pandai balagu ko, bara lo bali ko, Pak Ji? Kalau iko ndak kurang ambo jua 550. 550. Ah, 550. Ndak kurang lah tu, lapah harago itu. Iyo, saabih-abih dariak, Pak Ji. Eh, saabih-abih dariak. Ah, ndak bisa diago lai. Indak. Oh, kecek awak kali amuah saringgik bagai, Pak Ji. Eh, saringgik buruang ah. Ndak bisa saringgik. Tu kalau nan ciek lai tu, Pak Ji, nan yang se, anok se, nyo mancaliak-caliak se nyo. Ah, tu bara lo harago, Pak Ji? Oh, nengko? Iyo. Oh, kalau nengko labiah maha pado iko, Suik. Bara lo kok maha, Pak Ji? Di ma apo tu, rasio tu? Ah, itu rasio kan? Ah, sadangkan inyo dak pandai manyanyi lah tu. Apo maha lo bagai? Ah, teh lah. Buruang iko ko maha bali ko. Iko 1.250.000 tu dak kurang harago tu. Onde. Iko 550. Iyo. Walaupun iko dak pandai manyanyi, tapi iko pemusik, pencipta lagu, jo produser buruang ko. Ah, tu ko maha bali, eh. Iyo, iyo, iyo. Jadi, kalau produser, pencipta lagu, jo urang mambuek musiknyo tu, dak ado nyo pandai balagu. Jarang lah pandai balagu. Tapi jan sabuik-sabuik lah sagan. Contoh sia ado, Pak Ji? Tak ado contoh-contoh lah. Jarang urang awak. Ah, kok tarang ado baik bana, oi, tampak. Iyo. Dia anak salai. Oh, dia, dia. Ah, jadilah, Pak Ji. Oh, buruang pencipta, produser, jo pemusik ko lah, suko, Pak Ji, ah. Yo, bungkuih lah, Pak Ji. Lah, bungkuih? Yo. Mati dah nyo dibungkuih. Eh, itu lo dah, Pak Ji. Ah, bawa lah jo sangkak-sangkak jan pulang. Ah, jadi, Pak Ji. Makasih banyak, Pak Ji. Yo, eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.